Kawan-kawan yang dikasihi oleh Allah sekalian, Nabi Ishaq alaihissalam merupakan anak kedua Nabi Ibrahim alaihissalam hasil perkahwinan dengan isterinya yang pertama iaitu Siti Sarah. Sebenarnya, di dalam Al-Quran tidak banyak menceritakan kisah Nabi Ishaq alaihissalam. Hanya sedikit sahaja tentang kelahiran baginda. Allah Subhanahu wa taala memuji Nabi Ishaq alaihissalam sebagai seorang anak yang alim dan sebagai seorang nabi soleh. Kelahiran Nabi Ishaq alaihissalam amatlah dinantikan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam dan Siti Sarah. Ini kerana Siti Sarah tidak menyangka sama sekali dirinya yang mandul, apatah lagi usianya ketika itu telah pun mencecah 90 tahun, manakala Nabi Ibrahim alaihissalam pula telah berusia 100 tahun. Mana mungkin mereka akan memiliki anak? Namun Allah Maha Berkuasa. Tiada apa yang mustahil baginya. Berita kelahirannya sungguh luar biasa apabila ia disampaikan oleh para malaikat kepada Nabi Ibrahim alaihissalam dan Siti Sarah. Ketika itu, para malaikat iaitu malaikat Jibril, Mikail dan Israfil sedang dalam perjalanan ke Sodom iaitu tempat tinggal kaum Nabi Lut alaihissalam untuk memusnahkan mereka disebabkan oleh kekufuran dan kejahatan yang telah mereka lakukan. Bapa Nabi Ishaq alaihissalam iaitu Nabi Ibrahim alaihissalam adalah seorang yang suka menerima dan menghormati tetamu. Semasa para malaikat berkunjung ke rumahnya, Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam. baginda telah menghidangkan daging sapi bakar yang baru disembelihnya. Tetapi pemuda-pemuda itu tidak mahu menjamahnya. Nabi Ibrahim alaihissalam kehairanan sehingga menimbulkan perasaan takut. Para malaikat menyedari akan perasaan Nabi Ibrahim alaihissalam lalu berkata, Jangan takut, sesungguhnya kami adalah para malaikat yang diutuskan kepada kaum Lut. Isterinya berdiri lalu tersenyum. Yakni, di sana kami sampaikan berita gembira tentang kelahiran Ishaq dan sesudahnya lahir pula Ya'qub. Alangkah gembiranya hati Siti Sarah mendapat perkabaran itu. Tidak dapat digambarkan perasaannya ketika itu. Allah Subhanahu wa taala telah memakbulkan doanya dengan menganugerahkan seorang cahaya mata. Kawan-kawan, ketika itu saudaranya Nabi Ismail alaihissalam telah pun berumur 14 tahun. Masya Allah, Allah Maha Berkuasa. Jika Allah berkehendakkan sesuatu, segalanya mudah baginya. Kawan-kawan sekalian, menurut riwayat, pada saat Nabi Ibrahim alaihissalam sudah merasa ajalnya semakin dekat, Nabi Ibrahim alaihissalam telah mengahwinkan Nabi Ishaq alaihissalam dengan seorang wanita dari kota Hanan, Iraq. Wanita tersebut adalah Rofika binti Bitawil bin Nahur. Nahul adalah saudara kandung Nabi Ibrahim alaihissalam. Ini bererti Rofika adalah cucu saudara Nabi Ibrahim alaihissalam. Genap 10 tahun perkahwinan mereka, Allah Subhanahu wa taala telah mengurniakan kepada mereka sepasang bayi lelaki kembar yang sulung diberi nama Al-Ish, manakala yang bungsunya diberi nama Ya'qub. Keturunan Nabi Ishaq alaihissalam iaitu bermula dari anaknya Nabi Ya'qub alaihissalam melahirkan keturunan bangsa Bani Israel. Manakala Al-Ish pula melahirkan keturunan bangsa Romawi. Nabi Ishaq alaihissalam hidup selama 180 tahun dan setelah wafat,
baginda dimakamkan oleh anaknya Al-Ish dan Nabi Yaqub alaihissalam serta ayahnya Nabi Ibrahim alaihissalam di kampung Al-Mughirah. Setelah kelahiran Ismail, Sarah sempat merasakan cemburu kepada Hajar, istri kedua Nabi Ibrahim. Namun, setelah Nabi Ibrahim membawa Hajar dan putranya ke Mekah, Nabi Ibrahim dan Sarah akan merasa sangat sedih jika tak ada yang berkunjung ke rumahnya. Mereka adalah contoh teladan yang baik dalam menjamu orang-orang. Mereka selalu menemani serta menjamu dengan makanan dan minuman terbaik. Setelah lama tak ada yang berkunjung, Nabi Ibrahim dikunjungi oleh 3 orang laki-laki berwajah rupawan yang ternyata adalah malaikat utusan Allah. Malaikat itu menyampaikan bahwa Sarah akan melahirkan seorang anak laki-laki yang saleh. Mendengar kabar gembira itu, Sarah berucap syukur kepada Allah SWT. Apa yang ditetapkan Allah pada diri Sarah benar-benar terwujud. Sarah mengandung dalam usia 99 tahun. Sedangkan saat itu usia Nabi Ibrahim sudah 120 tahun. Dari rahim Sarah lahirlah Ishak. Sempat terdengar kabar bahwa Ishak bukanlah anak kandung Nabi Ibrahim dan Sarah. Masyarakat Jabrun selama ini mengenal Sarah sebagai perempuan yang tidak bisa mengandung. Namun, saat Ishak tumbuh dewasa, wajahnya sangat mirip dengan Nabi Ibrahim. Maka masyarakat pun mulai percaya bahwa Ishak memang anak Nabi Ibrahim dan Sarah. Ishak tumbuh dan besar di Jabrun. Ia kemudian membantu Nabi Ibrahim untuk berdakwah. Kemanapun Nabi Ibrahim pergi, Ishak selalu menemani. Ishak dikenal sebagai sosok yang ramah, sehingga disukai banyak orang. Allah berkenan mengangkat Ishak sebagai nabi. Dan meninggalkan berhala yang selama ini mereka sembah sebagai Tuhan. Ibunda Nabi Ishak telah tiada, dan ayahnya Nabi Ibrahim juga sudah tua. Sebelum tutup usia, Nabi Ibrahim meminta Nabi Ishak. Setelah itu, Nabi Ibrahim wafat dalam usia 175 tahun. Setelah menikah dengan Rifkah, Nabi Ishak dikaruniai 2 orang putra yang diberi nama Is atau Ais dan Yakub. Kelak, Yakub akan menjadi seorang nabi bagi kaum Bani Israel. Menurut riwayat, Nabi Ishak wafat pada usia 180 tahun. Sumber dalam Al-Quran surat Hud ayat 71 yang berbunyi, dan istrinya berdiri di balik tirai lalu dia tersenyum. Maka kami sampaikan kepadanya berita gembira tentang kelahiran Ishak, dan dari Ishak akan lahir putranya Yakub.